amogelesegaga mo Botswana thinking law ko ke le tisang gaufi le molao. Mo ke tsetlhana ya bobedi ha re bua ka molao wa tsa pereko. Pele ga re tsena mo kgatisong ya tsatsi jeno ke kopa go tsenya kitsiso. Mo ke go amogana molaetsa hela. Ha e le gore o na le kgang itebaganye le babueledi. Thapa mmueledi o e leng gore o ka itebaganya le kgang ya gago. Ha re tswelela ka kgatiso ya rona ya tsatsi jeno, kgang e ke batlang re bua ka yone ke kgang ya malatsi le dinako tsa go ikhutsa ga go ta mo go tsa pereko. Motho o hirilweng mo malatsing a le 7 ha bereka, letsatsi le lengwe la malatsi a bosupa a e tshwanetse gore e nne letsatsi la boikhutso. Ha go lebelwa molao wo wa pereko o go teng Employment Act, letsatsi le ke letsatsi la tshipi kana sontaga mo go teng Sunday ka sekgowa. Mme mo gongwe batho ba kgona go dumalana gore ba tsenye letsatsi le lengwe gape mo teng. Mme letsatsi le la boikhutso e tshwanetse go nna letsatsi ka botlalo e seng letsatsi la pereko, ka gore gantsi letsatsi la pereko ke diura di ka tshwara boroba bobedi kana boroba bongwe. Mme mmereki le mohiri wa gagwe ba kgona go dumalana gore nnyaa, mme wena o tla bereka malatsi a le 5 e seng malatsi a le 6. Ha mmereki a bereka malatsi a 5 go rela gore nako ya gagwe ya pereko tsatsi le letsatsi ke diura di 9. Mme ha e le gore o bereka malatsi a le 6 go rela gore diura tsa gagwe tsa pereko tsatsi le letsatsi ke bohera bobedi. Motho ha a bereka jaana, molao wa re ga a ka ke a bereka diura di 7 a sa tsaya nako ya metsotso e ka tshwara 30 a go ikhutsa ha e le gore ke mmereki o berekang beke ya malatsi a le 6. Mme ha e le mmereki o e leng gore o bereka beke ya malatsi a le 5, ene o tabe a nna le nako ya go ikhutsa ya ura e le 1 hela. O kgona go tsaya a kgwa sejalo kana a ikhutsa a tsaya nako ya metsotso e le 30, gompieno a ba a tsaya 30 kgantele, kana o kgona go e tsaya e le ura e le 1 hela e bopagane. Mme ke tshwanetse go tlhalosa gore se ke se buang se ga se se e leng gore se a diriwa ha go ta ko bathong ba ba berekang di-shift. Batho ba ba berekang di-shift bone ba kgona gore letsatsi la boikhutso e be e sa nne tshipi e nna letsatsi le sele gape, ebile ba kgona gore ba bo ba kopiwa gore ba bereke go heta nako ya diura tse 5 ba sa tseye boikhutso. Mme babereki ba e tshwanetse gore ha go lebilwe nako yotlhe e ba e berekang beke le beke, ke raya babereki botlhe ke sa reye hela ba e leng gore ba dira tsone di-shift, e tshwanetse gore beke nngwe le nngwe a bo a berekile diura di ka tshwara 42, 48 e seng go heta. Go na le nako tse e leng gore go kgona go letelwa gore go hete, mme mmereki o tabe a duelwa dituelo tse di menaganeng. Ha mmereki a bereka nako ye e hitileng dinako tse di beilweng tse, o tshwanetse gore a bone dituelo kana a hiwe letsatsi gore a nne le boikhutso. Tuelo ye go tabe go thakangwa go lebile gore ha e le gore o bereka beke ya malatsi a 5, go lebelwa gore kgwedi ya e berekang ke malatsi a le 22. Mme ha e le gore o bereka beke ya malatsi a 5 le sephato, go lebelwa gore kgwedi le kgwedi o bereka malatsi a le 24. Ha e le gore beke ya gagwe ya pereko ke malatsi a le 6, go lebelwa gore kgwedi le kgwedi o tabo a bereka malatsi a le 26.
ke one a tabeng a dirisiwa go bona gore o ura nngwe le nngwe o tshwanetse gore a ba duela bokae a sena go hitisa nako tse tsa pereko. Ha mmereki a bereka ka ha molaong o hiwa malatsi a mangwe a boikhutso a eleng gore a duelelwa. Mmereki o hiwa malatsi a boikhutso ka selekanyo sa letsatsi le sephato mme mo ke 1.25 ka kgwedi. Mme kgwedi nngwe le nngwe ya e berekang o tabe a nna tsa malatsi jalo jalo. Malatsi a mo ngwageng a dira malatsi a ka tshwara 15. Ha motho a ntse a dira malatsi a boikhutso mo ngwageng e le nngwe hela o tshwanetse gore a bo a tsaya malatsi a hera bobedi. A eleng gore a supa a setse a tabo a isiwa ko ngwageng wa bobedi. Ngwaga wa bobedi o tshwanetse gore a ba a dirisa malatsi a herang bobedi kana go heta jalo jalo. Mme ha e le gore go na le a mangwe a supa a setseng othe a 14 a hetela ko ngwageng wa boraro. Mo ngwageng wo wa boraro o tshwanetse gore a bo a dirisa malatsi a othe malatsi a 15 a itabeng a ntse a dira ha godimo ga moo le malatsi a 14 a ntseng a tsaya dingwaga tse. Ha mmereki a sa dire jalo molao a re o taba a latlhegelwa ke malatsi a. Mme gakologelwa gore malatsi a boitapoloso a tsewa mohiri a dumalane. Mme ebile mohiri ga a letelele gore a gane hela gore mohiri wa kana mmereki a ye malatsing a boikhutso. Malatsi a boikhutso ga a tsenye mo teng nako tse tsa boikhutso kana letsatsi la boikhutso la tshipi ebile ga a tsenye mo teng mo re reng malatsi a boikhutso a sechaba mo go teng public holidays. Re bua gore ke malatsi a boikhutso a duelwang ka gore mohiri wa kana mmereki o kgone go a tsaya a ya go dira ditiro tsa gagwe kana a ya go ikhutsa jaaka malatsi a teng a buiwa. Malatsi a mangwe gape ke a eleng gore a kgona go tsewa ke mmereki a sa tsoga. Mmereki ha e le gore ga a tsoga tsatsi le lengwe hela o kgona gore a ba a bolelela mohiri wa gagwe gore ga a tsoga e be go ntshiwa mo malatsing a. Mme ha e le gore ga a tsoga lebaka o tshwanetse gore a ba a tsisa mokwalo o tswang ko go ba bongaka. Mme ebile mokwalo o bua ka nako ye yothe e leng gore mmereki o ntse a se ko tirong. Ha go ntse jalo mohiri o taba a tswelela a duela mmereki dituelo tsa gagwe a sa ntshe sepe mo dituelong tse. Ha godimo ga moo go na le malatsi a boikhutso a sechaba a eleng gore a duelelwa ke mohiri mo go teng paid public holidays. Malatsi a ka tshwara bobedi mo Botswana mme a akaretsa malatsi a matsalo a morena Jesu, ngwaga o mošwa, mo go teng Good Friday le Easter Monday jalo jalo. O ka lebelela yone mokwalo o wa Employment Act kana molao wa bereki gore o bone gore a mangwe malatsi ke ahe. Mo go raya gore malatsi a mangwe a boikhutso ga se a duelelwang. Yaanong ha o lebile malatsi o bo re nnyaa mme ke malatsi a boikhutso mo go rayang gore ke ta duelwa nnyaa. Gantsi mme bahiri ga ba bui sepe ka one ka gore go nna o ntse o re nnyaa ke ntsha letsatsi hale e nna kganye thata ba helela ba duelela babereki ba bone malatsi othe a boikhutso a setšhaba le ha e se malatsi a duelelwang. Ha e le gore mmereki wa go tlhokiwa gore a bereke ka nako ye ya malatsi a boikhutso a duelelwang, mohiri o tabe a tshwanela ke go duela mmereki o selekanyo sa malatsi a mabedi a tuelo kana a bo a moha letsatsi gore a bo a ikhutsa
letsatsi le leng gore le hilweng ha Mmereki a tshwanetse go bereka ka letsatsi la boikhutso la tshipi le tshwanetse gore le bo le tsewa mo nakong ya malatsi a le 10. Ha e le gore Mmereki o hetsa malatsi a gagwe a duelwang ha a sa tsoga, mme malatsi ke malatsi a le 20 mo ngwageng, o simolola ka one ngwaga ha o simolola o hiwa malatsi a 20. Ha wa dirisa othe mme ngwaga o ise o hele, mohiri o simolola go tsaya mo malatsing a boikhutso a duelwang. Mme ha e le gore malatsi a boikhutso a duelwang a hela, mohiri yaanong o taba a tsenya mohiri wa kana Mmereki mo malatsing a boikhutso a sa duelweng mo go teng unpaid leave. Mme ebile malatsi a boikhutso a sa duelweng gana ka ga go teng a ema teng, go a go tswa hela gore mohiri ene wa gore ga ke kgone go tsaya o ya sebaka se se kana-kana ke sena Mmereki. Ha re tsena mo kganyeng ye nngwe ke go hira basadi, mme mo go hireng basadi ba puo e papametseng ke ha bomme ba itsholohetse. Ha mme a itsholohetse o tshwanetse gore beke tse 3 pele ga ya go nna motsetsi a ba a bolelela motho wa mo hirileng a tsisa setankana se se tswang go ba bongaka ba rurihatsa gore mme yo wa go nna motsetsi ka nako ya gore. Mme ebile ha tsisa setankana seo mohiri wa gago o tshwanetse gore a mo neele nako eo ya dibeke tse 3. Ha sena go nna motsetsi o tshwanetse gore mo nakong ya malatsi a le 21 a ba a boleletse mohiri gore o nnile motsetsi, a bo a isa le setankana se se tswang go ba bongaka. Mme ebile ha godimo ga mong o tabe a hiwa nako e nngwe gape ya dibeke tse 3. Dibeke tse di kgona go isiwa ko dibekeng tse di robang bobedi ha e le gore mme o thagogetswe ke bolwetse. Mohiri o tabe a duela mme selekanyo sa sephato ka ha gare 50% sa madi a neng a tsaya e le madi a pereko. Mme ebile o taba a hiwa le dituelo tse dingwe tse e leng gore o nantse a di hiwa mo go teng di-benefits. Mo nakong ye mme yo a sa berekeng kwa hirilweng teng, ga a letelele gore a bo a bereka gope gape. Ha e le gore o ya go batla tiro go sele a santse a le mo nakong ye ya boikhutso, o tabo yaanong a sa tlhola a letelesega go duelwa madi a botsetsi. Mme ebile mohiri ene ga a kgone gore a bo a koba mme o itsholofetseng mo tirong mo kgweding tse 3 pele ga nna botsetsi. Ha e le gore o dira jalo, mohiri yo wa go nna a ntse a patelesega gore a duele mme yo malatsi a tabong a le mo botsetsing. Dituelo tse tsa malatsi a mme a tabeng a le mo botsetsing a duelwa ka gararo. Wa go duelwa sephato sa ntlha pele ga nna motsetsi, sephato sa bobedi ha sena go nna motsetsi, sephato sa boraro sone se duelwa ha e le gore nako ya okediwa go tswa ko dibekeng tse 3 go ya ko go tse di boroba bobedi. Ha mme a sena go boela ko tirong, o tshwanetse gore a ba a hiwa metsotso e le 30 gabedi ka letsatsi gore a ye go amusa ngwana. Metsotso ye ga e akaretse metsotso ya tshwanetseng gore a e hiwe ka ga molaong gore a ikhutse. Metsotso ye ya gore a ye go amusa ngwana o kgona gore a e tseye gabedi ka letsatsi a ntse jalo, kano a bo a e akaretsa gore a e tseye e le ura e le nngwe hela ha a ka dumalana le mohiri. Ebe a dumalana gore a o ta e tsaya ha gare ga letsatsi kana ko bohelong ja letsatsi jalo jalo. Ka go rialo motho wetsho ke lebogela ha o na le nna mo puisanong ya tsatsi jeno. Ka jalo ke ta le bona mo kgatisong ya tsetlhana ya boraro.
ke kopa gore le rate le amogane melaetsa ye ebile le letse toloko e bo le subscribe gore nako tsotlhe ga ke tsenya kgatiso e be le kgona go bolelelwa. Ke kopa le ntshale morago mo maranyaneng a Facebook ko Botswana Thinking Law le maranyane a Twitter ko BW Thinking Law. Mme le tlogele maikutlo a lona ko tlase mo go teng di-comments le bue gore le anyile eng mo kgatisong ye, le batla gore ke bue ka ga eng le dikagelo hela tsa lona. Mme le kgona ebile gore le bola go ikwala gone ko maranyaneng a BW Thinking Law ko Twitter le a Facebook. Ke tla le bona mo kgatisong e tala. Go siame.